Ja mislim da je Impadin brat kupio baš u ovom danas u kojem sam ja pet shopu svog Pabla. Halo, znači šta se dešava? Ja moram danas da pobjegnem iz pet shopa. Znači, bratine moje, mislim, ima problem, razumiješ? Znači, ima veliki problem, a to je da su iz ovog pet shopa svi petovi pobjegli. I ja moram isto da nađem način da pobjegnem. I prije svega, lajkujte ovaj klip. Znači, ti, brate moj, ti legendo, lajkenzi, bitenzi, klipenzi. Idemo tri lajka, može tri lajka na ovom klipu i obavezno svi vi koji ste novi, a niste lupili subscribe, šta čekaš, brzo lupi subscribe, upali to zvonce i šta ja znam, dole u komentarima ocijenite ovaj obi od 1 do 10, želim da vidim 1000 komentare, jel može, a što ne mogli i da obavezno me svi zapratite na trovu. Uglavnom, braćo moja, šta se dešava, dešava se da, mislim koliko se da primijeti, ovdje su vrata blokirana, a ovdje očigledno da treba da se ide, međutim moram pogoditi, znači da me ovaj laser ne pogodi, moram proći da me ovaj laser ne pogodi i kao što vidimo tu su neke zmije, znači ne valja ovo, ovom se ne sviđa. E, halo, lajkujte video ako ne volite zmije, znači ko voli zmije, ja mislim da ih niko ne voli, mislim dobro ima ovih nekih stvarno što ih voli, ali ja ih lično ne volim. Vi opet dole u komentarima napišite kako ste vi po tom pitanju i sad, da, sad moram da pogodim koji put je pravi, pretpostavljam, hop. Dobro, pa dobro, ja kad bi ovo iz prve roki prešao, znači to bila premija. Ajmo onda, hop, dobro, uspio, bravo, pa sad, hop, aha, pa dobro, nije, znači ako nije sreda, je slijevo, jer ne može biti 2 puta desno, znači nema teoretske šanse da bude 2 puta desno, dobro, možda ipak ima, halo, brate moj, lupi like, bratino moja, znači nemoj me zezat, znači 2 puta desno i onda ide lijevo. To bože, pa ja sam master, pa halo, pa ja sam master, dobro je bolan, šta sam master, zaginuo 2 puta, okej, jao, vidi ovdje ovi miš mali miš, halo, ima ih više do duše, znači, ovo je hrčak ljudi, hrčak, miš, isto je to men sve, znači lagano, dobro, vidiš, pobjegli iz kaveza ovdje, bravo što natne, ovo smo lagano prešli, ja čekam, interesuje me nešto. Aha, mislio sam da će rekao da pukne ovaj balon i da će hrčak da ispadne iz balona, međutim ništa, bože moj, mi idemo dalje, samo jako, samo hrabro, šta je ovo, dog food, jao, ljudi moji, pa skačimo po hranje, razumije, znači nije dobro, ne valja, čekaj, jel mogu ja izaći ovdje, ne mogu, što znači da moramo gore, e, u šta hoćete da se kladimo, da ću ja sad u ventilaciju, stop, jao, neću ja doći do ventilacije, šone, budaletno jedna, pa šone, konju, ja moraš bolje, brate moj, hop, cup, hop, bravo, hop, bravo, hop, evo, jao, ja sam kretin, pa jel moguće, bio sam došao do ventilacije, sam bio u pravu, normalno da jesam, braćo moja, znači normalno da jesam, kako sam ja malo prije sad, pa, hop, bravo, sad tu, okej, ventilation je tu, znači lagano, ok, već smo izašli, to je to, super, dobro mi ide ljudi moji, e sad ovdje moram da prođem, bravo, pa tu, pa je, halo, pa ima šta teže, molim vas, recite mi, znači kaže, skoro si pobjegao, dobro, moram da uzmem ovo ovdje čudo i, halo, ne mogu ljudi naprijed, izgleda da je sigrica pokvarila vraću, halo, aj, šta je ovo ljudi? Jel ono zmijurna neka, zmija, velika zmija, izgleda me je pojela ljudi, braćo, pa evo vidiš, jes kaže, pojela me, moram sad pronaći izlazi zmije, pa što mi ovo radi igrica, burazer, propuo sam negdje, ne znam nija gdje sam, ali dobro je ljudi, bitno je da sam ja živ, znači sve dok sam ja živ, ja mogu odavde izaći, znači moram da spazim sad tu, nije tu šone, nije tu polako, halo šonadne, brate, konju jedan, ljudi moram sam sebi, ne impeta, jel krska tu da mi to govori, znači braćo, iz toliko obija sam pobjegao, a ja i dalje failujem na ovako nekim stvarima, znači ja ne mogu da vjerujem šta se meni deša, ja opet hrčak, gdje si hrčak, pišite ljudi ime za ovu hrčka, gdje sad? Šta je ba? A, vidi ovo kost, nisam je niskonto, ljudi, ja ne vidim dobro, nije dobro, ne valja, bravo, sad tu na hamburger, ja vidi zmije i hamburgere jedi, da, a sve se nema, hamburger se jedu, bravo, što nadne, ajmo dalje, ljudi, ajmo dalje, bravo, nije ovo teško, dobro, ne veze, Konto sam rekao, ako budem skakvu da se ne mogu zeznut, ali ipak mogu. Čekaj, sad ću ja ovdje malo da sačekam, bravo. Ajde sad tu, bravo ti ga, bravo Roki, i sad tu. Pa lagano ljudi, jel još uvijek neko nije lajkao video? Lajkujte video prije nego što ja uzmem ovaj checkpoint, jel može? Ajmo, 3, 4, sad, to je to, vi ste lajkovali video, hvala puno, a mi idemo dalje, sad smo, gdje smo ovo? Halo, sad smo, gdje smo? Hop, i jao, šone, budalo, pa nemoj to, Roki, nemoj to, sam polako, ajde, skoncentration sam na Neburazeru, op tu, bravo, pa sad tu, bravo, i jao, al me zezno, ljudi, uvijek se zbunimo u ovakvim nekim stvarima gdje se ovo pomjera, op, bravo, šta, ko se zbuni, bal, ko se zbuni, sam polako, ajde, op, bravo, ej, jesme mi, aha, ba ne može, gdje sad bola, aha, ovo je kičma, čuj kičma, šta je ovo ljudi, šta je ovo braćo moja, dobro, ne vezi, idemo mi dalje, samo hrabro, znači, op tu, bravo, dobar, halo, ako nisam rekao, dođite danas na trovo, nemojte me zezat, kako bismo igrali još možda Robloxa ili Fortnite ili GTA 5 i evo zakači za Impeta upravo, da, ja, Šone brat, zakači za Impeta ljudi, pa da li je ovo moguće? Hop, bravo, to je to, laganini, gdje smo, kud smo, šta smo, da vidimo, jesam pobjegu, gdje me obraduju, molim te da sam pobjegu. Znači, gdje me molim te obraduju da sam pobjegu. Sudeći po svemu da sam ja i dalje u nekoj prostoriji, mislim da nisam, ali dobro, evo nas ovdje imaju akvarijum, imaju ribice, ovo ono, znači moramo, mogu odmah ovo, nema se, eto, Šoneta budale, ja, pa što ovo Šone radiš, brate, konju jedan, znači, pa da li je ovo moguće? Pa gdje ću preskočiti ovoliko, bolan, pa ja nisam normalan, šta kaže, moramo uvijek, ljudi, moramo u WC, stan, ba možda ipak postoji drugi način, evo ovdje kanta, što nije stavljeno da idem u kantu, a ne da idem fino u WC šolju, znači burazor nije dobro, ali bože moj, šta je tu je, moramo da ispoštujemo protokol igrice i evo nas u kanalizaciji, dobro, tu su neke ribice, znači pogledajte vi, dogled došle ove ribice, znači iz pet šopa one su išle dole u kanalizaciju, šta je ovo Roki, halo, stani, jel ovo mene može okupat? Da, može i upravo je se desilo što je se desilo, nema veze, što znači da ja moram sačkat, dobro, ovdje, hoće vam šta biti, neće ništa, znači ajde nek prođe ovo, hop, bravo Šone, ajde, to je to, pa lagano Roki, još jedan checkpoint je tu, braćo i sestre, ajmo dalje, dobro meni ovo ide, mislim jesam malo, ne znam nija koliko sam puta zaginuo, ali nema veze, to nije ni bitno, pa da, bitno je da se prelazi, evo ga još tu neke ribce, hop, bravo, hop tu, bravo, to je to, i sad smo došli do ponovo onih stvari koje se pomjeraju. Sad tu moramo polako, pa tu, bravo, ajde sačkaj, stane, ako se ne krećem vidiš mogu da padnem, tako da sve vrijeme moram da se krećem i evo izlazno iz kanalizacije, to bože ovdje već i onako je počelo da smrducka ljudi, dženice smrducka kanalizaciji čovječe, okej, kaže skoro si tu, braćo, skoro sam znači pobjegu, dobro, sad tu, ja skočim, on neće da skoči, pa jel mene neko zeza, pa da li mene neko zeza ljudi moji, ja skočim, ono neće da skoči, ajde, hop, bravo, hop, bravo, evo ga checkpoint, e sad tu je i ovaj pet shop, sam, evo ga, vidite, ovdje smo bili ljudi moji, znači vidite da su ova vrata i dalje, imaju ovdje barkacu, znači ne možeš proći po razoru, neko je zakovo ova vrata, ne znam ni ja zašto, hop tu, bravo Roki, kaže uspio si to burazeru, iskreno ljudi, halo, sviđam se obi zato što je na neki način clean, ovdje imamo od još nekih stvari da bježimo, tako da obavezno, vidiš, znači imamo i klona nekog, tako da ukoliko želite da bježimo i od njega u sljedećem videu, pišite dole u komentarima, a što nadim braće ljudi, ovi moji dobri, ovdje da stane, iskreno se nadam da ste vi svi uživali, ako jeste ostavite jedan veliki like, opet kažem, lupte taj subscribe, upalite to zvonce i to je to, veliki pozdrav Šonta, vidimo se, čujemo uskoro, aj poj!